Apotre. Les membres de la FJR, Fondation Jean-Jacques Ngandou Tshilumbayi et Ruth Kayikwamba Kalambayi, se sont de nouveau retrouvés ce samedi 7 mars 2026 au siège de la Fondation pour les séances de routine. Tout a commencé par la formation sur la préparation des boulets de neige, autrement appelés beignets sans eau. Le formateur Martin Loabeya a, comme en pareille circonstance, présenté à l'assistance les ingrédients et matériels qui entrent en compte pour une bonne cuisson et voici sa synthèse. Ce sont des beignets soufflés. Nous utilisons les ingrédients suivants. La farine de froment, les œufs, le lait, le beurre, entre parenthèses, les bons. Nous utilisons du sel, Foster ou essence alimentaire. Nous utilisons aussi les sucres vanillés. Avec les boules de neige, nous n'utilisons pas les levures parce que nous ne voulons pas la fermentation de la pâte. Ce sont des beignets dont, après avoir pétri votre pâte directement, vous débutez la frisson. Alors, du côté ingrédients, je viens de citer, du côté matériel, il faut avoir votre casserole, votre brasero de braise. Si vous n'utilisez pas de braise, vous pouvez avoir votre courant, les fours électriques, les fouets que nous appelons en Tshiluba Moupanj. Nous aurons besoin de quelques bols ou assiettes qui doivent nous permettre de faire les différents mélanges. Nous aurons un bol approprié pour mélanger les œufs, un bol approprié pour mettre du lait et ajouter un peu d'eau, et puis les saladiers pour mélanger le tout. Dans les saladiers, on va ajouter la farine de froment. Après la farine de froment, on prend des sachets de sucre vanillé, on y ajoute. Nous creusons un puits au centre de votre farine et puis après vous prenez et les œufs et les sucres vanillés et le beurre que nous appelons le blé-blanc. Vous mettez le tout ensemble. Vous allez commencer à pétrir. Pétrir, c'est homogénéiser ou mélanger jusqu'à ce que ça va devenir une pâte, laquelle vous allez donner la forme selon votre choix. Une fois que la pâte est faite, là vous allumez du feu, vous mettez de l'huile. L'huile atteint 160 à 180 degrés de la chaleur, vous allez commencer à frire votre boule de neige. Bua bena kua Kayemba tudi tuenza boule de neige badi bamuenza kudi mabela leban bukula bua mampa mukela bimuma essence alimentaire tutumikila nansha mu tshiluba ne tshilungisha bon bualu mudimu wa essence alimentaire mua kufila dihembu ku bitudi tulamba bituikala kabidi bua kuutiliser blé-blanc kuutiliser bizubu bia bimuma bibambi mu falansa ni zeste abi bua tshitangila ingrédient tuambi ni matériel anu bitudi nabi mu tshikulu bitu tulamba nabi hatshibidilu abi bidi bua kukuambuluisha bua kulamba beignet soufflé anyi boule de neige ye hajujikisha udi wangata sucre weba udi umutwa uteka kuluseka wangata mayi umungila adi mubole wimansha adi mimpa utayisha ukalondu uvundula uteka kuluseka wangata pinje bukula bweba utata wela mujilo mujeba anyi jama danza anyi mubase weba anyi bambu bakenda udi ukreye china haka chawu wangata sucre udi mutwawu umunyamina ulo musambakaja mubukula ule wangata sucre vanillé bumuji déjà kadini da bukula weli ule wamula malie bawu wela wamula blé-blanc wela ubanga kubondakasha pâte webawu umuntu yatwela pela levure to pata akena jini wani tuteka na banda to bualu bakubanda to udi bankosa pâte webawu ufile forme udi muswa utemesha mudilu adi mafuta eba kwata pamini mafuta akulamba nawo benye kayina akutema mudilu to bualu matema mudilu bikola benye bidibo bahambali munda mibishi adi mafuta eba udi bankwela benye udi muna kuja baluma udi muna kuja bakaji udi muna kumpala udi muna hanima wangata kutu wa masusu masusu alu ubangu tanalu benye yebikadi ngobayi tutu utilize lukutu lwa masusu bwalu lukutu lwa lushima. Ludi effet yonso udi utiliser bua ne utabenye wela mu tshiboku diawu, udi utangile koku ne mafuta wenda wela. Diba adi udi uperdre quand même ndambu ya mafuta. Ke bualu kayi tutu utiliser lukutu lua masosu, utaha wela, utaha wela, ne mudi benye yebe yonso ayi ijika. Adi benye yebe yonso ayi boba, umbikila ndua ngangata. Nzambi anubeneshe. Ensuite, c'est l'exhortation des membres par le cabinet du fondateur sur l'installation de la fondation partout en Mbuji-Mayi et la gestion des nouveaux membres par les chefs de différentes antennes. Yenye tusunsa tukesa tumpesha bua kuakula bua sensibilisation kwetu batu bambile ni tshidi ni bantu ki tshidi ni lonji bakuabu bamba ni ngunda ya banyi ibobele ni mata bwena kwamba ni eusonsola eusonsola ngunda kayivu bua kuboba to disangana ngunda nyenze bishi mibobo pinje utetu tshitu ditusonsola bua ntshiboba ntshinganyi FJR famille wo kuikala président, c'est une charge mbujitu pamakaya yeba. Président bidi bikengela bua anji amanya membre yende mina yonso kwena bua kuikala anu président kuyi mumanya membre yeba mumanye ni muaba udi isombela to bishindu ka mushindu kayi mudi mua kubasamba mushindu kayi mudi mua kumanya ni eu kimbulwa bikengela ngaise bishi nyaka mukeba bualu président udi ni bukokeshi bua kualabaja lumu lua FJR kulubanza ni kulubanza kinganu président to nansha wewe membre ujeba ni bukokeshi bua kuyisha kumwena mutumba kulo kumufila kudi ngani kudi président lubingu lushala ngambi ni bua bambi Yesu jwamba ni mikoku yanyi mweze ni muyimanyi ni yo yanyi yeze bishi mimanyi wewe chef d'antenne apôtre wetu mweze bishi mukumanyi ni wewe bidi bikengele bua umanye membre yeba bimpa ni mwabudi benze bishi idi misombele tidi tudi ni slogan wanani FJR kulubanza ni kulubanza kadi nye tufika kulubanza ni kulubanza elu bishi bidi bikengele bua tutumikile meyi aja tshimwadi Yesu wambila bayidi benda kabidi wame ndai nutangala ja ilungu elu to ni kunshikidilo kwa bulabu nangu FJR tutangala jetu lungu lwa FJR ti ni kunshikidilo kwa bulabu nangu wewe udi mwene dibanza même du mwene dibanza président mwene dibanza vice président mwene dibanza membre mwene dibanza bwanani tetu bonso tudi kunguisha mu tshintu tshimua tutantshisha FJR twasangana kwenzani twenzi katwene ni nombre limité wa bantu to famille wo dumanya kudi bantu bakuabu umva bababikila ni ba meilleur élu meilleur élu amwatshi bwalu muloka yeye ni voix mitambikile ya bakuabu pinjeu tetu tudi bena dibanza bakuvuisha Jean-Jacques Ngandu Tshilumbayi meilleur élu kuyu tutoka nanse tikati. Nangu bidi bikengela eusonsola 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 kitetu kumanyenyi 2028 nansha bibanda biweka tukadi ni voix yetu bunyi kampani nansha seni kamba kweze kamba kwetu kosa to bali baba tena meilleur élu Jean-Jacques Ngandu Tshilumbayi tuweka mu province donc voix yende ye yayo tulimanye ni mu province ikadi koko nangu wewe chef d'antenne wewe mama udi mwene dibanza wa kusonsola kumanya koku ni mwanetu mwineu udi Servir avec amour, c'est une action qui change de vie. Ningangata amour. Adiku amour udi fidélité. Fidélité sindula matus. Nangu mu amour wabu mwikala fidélité. Nangu wewe fidèle kwena bwa kwele Jean-Jacques Ngandu Tshilumbayi mayi kumakasa to. Kwena bwa kuto kuja baluma kuto kuja bakaji to. Dushale banu mwimana mwabawu. tee ne muamba Nzambi diyi. Bua bambi mbamanye ne badi bambila Habakuka bua Habakuka diamba ndi mushale muimane anu muaba eu. Mushale muimane anu muaba eu. President wetu tuamba anu eku eku. Anu kueyi, anu eku eku eku. Ku FJRS. Nanku tushale tetu bonso bakuate anu FJR. Bualu dibandishibua dia Jean-Jacques Ngandu Tshilumbayi, dibandishibua dia Rite Kayikwamba diasangana dibandishibua dietu kuenza nye kuenza. La troisième partie de la rencontre était consacrée à l'intervention du visionnaire de la FJR, Jean-Jacques Ngandu Tshilumbayi, qui a annoncé le début effectif de la production de la fondation, d'où son insistance sur le port régulier du macaron de membres fidèles afin de participer aux futures formations et bénéficier des avantages. Semaine utudi nende kutubande wa Disambombo, mu Disambombo dikuabu kadiakujika to ne tuikale bamane kuinstaller muaba eu ne nitubanga dienza bintu bionso bidi batuforme muaba eu ne Disambombo dikuabu, Dieu voulant, didi bua kushala dia ndekelu mu mbukambuka ya muntu mulue kayi ne makaron to mubuelayi. Wewe mulue kuyi ne makaron to mubuele mu Disambombo adi, ça va encore. Mais dikuabu adi, diodi adi nikuikala mesure adi mutshia bua kuenza bua ne bantu yongo bua muntu ku acceder, il faut ikala ne makaron. La fondation n'est pas là bua kuenzela bantu ba tshianana mudimu kubambuluisha to. Moi je dois soutenir ba membres ba FJR badi badi adherer ne muoyo wabu mujima et peut-être bakubembela bakusangana kabidi comme autrefois bua ne udi membre wa FJR wa hampala ku mishiku muikala muishi muishi ailleurs, nous allons te ravir les macarons et kwa kueta accès moi. Concernant la formation sur l'informatique tant annoncée, il a invité les chefs d'antenne à présenter chacun sa liste de jeunes capables de suivre cette formation à condition d'avoir son macaron de membre. Avec les chefs d'antenne, bua ne nuenzayi mushindu wa kundongoluela mena a ba jeunes garçons badi tshia kulonga informatique. Semaine prochaine, nous devons nous arranger derrière bua kulonga informatique. En attendant, tudi tshia kulonga théorie, bu mudi nzembo kayi to nzembo ya mu luhangu mikosa ku poto idi benza mu njila. Avant que ba réhabiliter ma câble ba connecter bua nzembo kuloi, bantu badi tshia kuanji kubanga dilonga théoriquement. Nudi numpeta? Kadi mu bio biabi bua we ku accéder, il faut wikala membre wa FJR confirmé. Wikali membre wa ulwa bakakukeba kudi bantu badi benza bintu ya kubukola balwa neba bakwambele nanji lwa ku muntu emu bakufunda wanyi wikala mu dina ko bantu ka katwakuitabisha to. Mais comme tu dis benze bo bamba na chemba lula buishi mwabe. C'est zéro. Kabya kukumbana to bantu badi benza anu banayi mwabe batamu bwa lwa kuhabuisha. Alors pinde makutonso kute mwakala tutula wa kuangata dimanyaji kuhesha muntu wa bantu bakuabu to. Tudi neba dijinga kadi katuena nende yeya dijinga to. Uyu muniteka mwaweba to. Ne pensez pas que ni tukutwala twamba ni bwalu wewe président kubebeja ni kubebeja hani kubebeja ile wenga lwendo nzwi lwenzayo chenebe bwalu to. Le patron de la FJR a demandé également à tous ceux qui sont déjà en possession des états-majors de la fondation de passer voir son cabinet pour des formalités d'usage. Dimwambile ba chef d'antenne qui sont ceux-là kudi muntu mwela mumbikile. Moi, je ne suis pas appelé, tshiena ngenza mudimu kayanyi to, ndi ngenza mudimu ni cabinet. Kudi bantu badi bambikile bangambile ni bakabaheta baheta état major côté wa bena ku misesa, si je me souviens. Bikengela nulo nufundisha mwabe bafunda ba répertorier tuikala bamanye tudi ni état major yinga état major minayi idi mwa veni kai et puis bo bwabo badi bwakuye bwakamona ni état major watuli bwakala tufuta mushinga kai. Il a prêché l'amour du prochain et l'assistance mutuelle en temps de joie comme en temps de malheur. Vous devez avoir l'amour, il ne faut pas kuikala figé hanu lueta bwalu, commencez par vous-même. Même si vous avez FGR lui manani. FGR ka kuimana to il faut fondation aya. Bwalu kwa vitu kuchakala mukaba kama konso. Ni mumbuka mama nani Germaine nudi nushala soudé badi benza mijimu mijimu izi tubanga mwabe ikale yende ji dérouler yende yiya na shimi kimeme wenza sabanga to kimeme waika ihana to. C'est la fondation. La fondation, c'est qui? C'est vous. Fondation, toi-même, fondation, fondation. Même imana nga yanyi badi bambikila fondation. Ah, kadi mutu di ngwa basomba haro ababishi. Ben fondation. Au terme de cette adresse du fondateur, l'agitation était totale dans la salle pour se faire enregistrer au cabinet et obtenir le macaron de membres de la fondation.